Ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ na yu mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩweethingĩlĩĩla kana ngalĩko ya ũlei nĩyĩũngamĩte na nĩĩkwatanĩte kĩla ĩkeka nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwakanĩ wa 2027 nĩ ũkwata mbau ũmwe woo ũla wĩ na vinya kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwathesya ũneeni wake wa Wakyumwa mũvĩtu kana nĩmew'anĩte na kyama kya Wiper kana kyama kya DCP nĩkyo kĩkokitĩa kĩvĩla kya ũngavana, women rep na seneta kaũntinĩ ya Nairobi. Ayasya kana ũneeni ũsu nũneelelũkilw'e aithokya atongoi Seneta Edwin Sifuna na mũyumbe wa Babu Owino kyamanĩ kya DCP kethĩwa nĩmeũkuthũwa kuma kyamanĩ kya ODM. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũweta kana nĩmew'anĩte na kyama kya Wiper kyathũkĩe DCP kĩvĩlanĩ kya ũngavana, ũseneta na ndongoi ya aka kaũntinĩ ya Ilovi ũsakũaninĩ wa 2027, yu Gachagua nĩwathesya ũneeni ũsu na kũlũla mũtĩ nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo nũndũ wa kĩla ũkũweta ta kwelelũkya ũneeni wake. Tukisema United Opposition tutachukua hizi viti, is a reality. And those seats are for United Opposition. DCP is part of United Opposition. Itapata nafasi yake na ni nafasi kubwa, kwa sababu pia tuko na wafuasi wengi katika Nairobi. So please, you people from the newspapers, report correctly. Don't twist narratives so that you can help William Ruto to spew nonsense. That Riggy G amesema ati Wakikuyu watachaguliwa Nairobi. Na muachane na hii Wakikuyu, si ni Wakenya? Hata wakichaguliwa iko makosa gani? Let nobody intimidate the Kikuyu nation. The Kikuyu nation is part of Kenya. And they will fight for their space. But they will work with their cousins. So, nyinyi wale mnajipanga hapa Nairobi, we anza kuongea na makuzo. Mimi naongea na Kalonzo, ni kuzo. Mimi naongea na Wamalwa na Malala, ni kuzo. Hata nyinyi mwache kuongea na makuzo huko chini. Aineenea maovisinĩ ma kyama kĩĩ kya DCP mũsyĩnĩ wa Ilovi, Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana mo ta atongoi ma ũlei nĩmakwatanĩte na kĩla makeka nĩ kũkwata mbau mũtongoi ũla wĩ na vinya kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o Ilovi. Na mimi nimemwambia my cousin Kalonzo Musyoka, wewe ndio umesaidia ODM Nairobi siku hizi yote kuchukua viti. Umewasaidia kuchukua Mathare, umewasaidia kuchukua Kibra, umewasaidia kuchukua kila pahali, watakuachia kiti moja. Nimwambia kuzo, si unisaidie vile ulikuwa unasaidia ODM. Iko makosa gani kuzo akinisaidia? Iko makosa? Na mimi siwezi kuwa kama hawa, ati tumwachie moja. Sisi we are fair. We'll sit down and say, where DCP is strong and requires Wiper support, Wiper will support us. Where Wiper is strong and requires DCP support, DCP will support. That is the arrangement. But you see, they want to create a narrative, "Oh, DCP wants to dominate Wiper." Nonsense. We are very strong partners. That is how Stephen Kalonzo Musyoka took over the DCP campaign in Magarini. That is how close we are. That is why in Mubuni North, the people there called me to address all meetings on phone to support the Wiper candidate. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamathokya kyamanĩ kya DCP, seneta wa kaũntĩ ya Ilovi Edwin Sifuna na mũyumbe wa Embakasi East Babu Owino, ethĩwa nĩmeũkũĩthw'a kyamanĩ kya ODM. William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino, ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja, kuja nyumbani. And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner. No problem. O na wĩ o vo, mũnini ũũ wa president wa tene nĩwathingĩlĩla kana nĩwe mũneeni wa ngwatanĩo ya ũlei, na ethĩwa President William Ruto nũkwenda kũthũkũma na ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, aĩle kũthi wa Munyoro akaneene nake. And you know, people are trying to think that they can get Kalonzo away from the united opposition. You are daydreamers. And Kalonzo himself has said, the spokesman for the cousin movement is Riggy G. So, if William Ruto wants to take Kalonzo, you come and talk to Riggy G. And William Ruto, because you call me a tribalist, the day you come, you come to Wamunyoro, you come with a translator. Kũkonia mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe iivalany'a mbũmbano kĩvathũkany'o sya atongoi ma ũlei, Gachagua nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa Ruto wa kana silikalĩ nĩkwosea matambya ateti ala matũmĩaa amũika ta mbũlĩli. Vaa aiweta Ruto nĩwe mũnene wa mbũlĩli ithi. I am asking IG, watu walitupiga Mwiki. It is William Ruto who called the deputy IG na kusema polisi waondoke ndio tupigwe. And then Ruto is pretending that he is fighting goons. He is goon number one. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.